hari ibintu tubundikira, hari ibintu twimitse, hari ibintu tudashaka kwitandukanya nabyo. Mbega ni nabiheba bigenda gute? Ukagira ubwoba. Umviriza, Imana yacu ntiburi inzira, Imana yacu ntiburi kubigenza. Haleluya, haleluya. Imana yacu ntiburi kubigenza. Rero hari bakunzi ba CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko tuganira, reka tubanze dusenge. Mana y'amahoro, sindambirwa kugushima no kugushira hejuru, sindambirwa kugutazira no kukuninahaza, kuko urabereye gushima, urabereye kuririmbirwa, urabereye gutazirwa, kuko uri Imana yacu, uri umurinzi wacu, uri umutabazi wacu, uri umwungere mwiza aturagira ku murango no mwijoro, ko wewe ubwawe waravyivugiye kudasinzira kandi udahunyiza ku bwacu, ko uri maso uko bukeye nuko bwije, utubereye maso Mana, utwimana uko bukeye nuko bwije. Umuririmbyi niwe yavuze ngo yaratwimanye, ngo nejo bundi yaraturamiye, uturamira uko bukeye nuko bwije. Bije widuhigwa Mwami Imana, urabigwanya ukabyigizayo ibiduhamba byose, ugahora haleluya, uturemera ibyiza uko bukeye nuko bwije. Ndagushima Mana kandi ndakuninahaza. Ese icyo imitima yabera bose mukunzi wanje igacira bugufi munsi y'ibirenge vyawe, bagahora niyo baguye mu ntege nke basaba imbabazi, kuko wowe uri umutunzi w'imbabazi kandi utaricara no ku ntebe y'imanza, uciye ku ntebe y'ikigongo. Nimererero Mana y'amahoro, ijambo tugiye kuganira mwe mu w'Imana risige, rigira ubushobozi bwo gukiza no kubohora imitima myinshi, hanyuma icubahiro n'ishimwe bibi vyawe mu izina rya Yesu. Senze nizeye kuvyumvise, amen, amen. Turashakomeje kuraba ingaruka by'ukuri z'umuntu abundikira icaha. Imana idufashe, haleluya. Kubundikira icaha ukanka kucihana n'ukuri bigira ingaruka mbi. Twarabibonye ko ari bibi, ni bibi vraiment, ni bibi cyane. Ariko umuntu yihana, umutima wihana unezera Imana. Naho bo wagoye mu ntege nke zimeze gute? Mwibuke ko Imana igeze kuvuga kuri Dawidi, ngo yavuze ngo nabonye ng'umuntu afise umutima umutima nkunda. Dawidi yakoze ibyaha bitari bike, yakoze bitari bike, yarasambanye, yarishe, n'ibyaha byari bibi. Mugabo kubera yarakonesheje icyaha cyiwe, akihana, ntiyihana gusa ngo yihanire imbere y'Imana cyangwa afate umukozi w'Imana azamubwire. Dawidi yarafashe arandika mazaburi, arandika ibyaha byiwe, arihana imbere y'Imana, yihana imbere y'abantu. Umva isi n'uyu munsi turacabona ibyaha bya Dawidi. Rero afise umutima umenetse, umutima uciye bugufi. Rero Imana irakunda umutima uciye bugufi, umutima urokoneza ikosa. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma muri Samweli wa mbere igice cya 15, duhere ku murongo wa 16 dushikane ku murongo wa 21. 16 dushikane ku murongo wa 21. Maze Samweli yishura Sawuli ati, hagarara hinge nkubarire nanje ibyo Uhoraho yarayambariye rijoro. Aramwishura ati, ego mevuga. Samweli aramubarira ati, naho wari kengereye, mbega ntiwagizwe uwo kuganza imiryango y'Abisirayeli? Uhoraho ntiyakwimikishije amavuta ngo ubu umwami w'Abisirayeli, kandi akagutuma ku rubanza, akakubwira ati, genda ugeseze gose b'abanyabyaha b'Abamaleki, ubagwanye gushitsa baherengeteye. None se ni giki cyakubujije kumvira Uhoraho, ukagurukira ku minyago, ugakora ibibi imbere y'Uhoraho? Maze Sawuli yishura Samweli ati, erega Uhoraho namwumviye, kandi urwo rubanza Uhoraho yantumye ko narumaze. Nazanye Agagi umwami w'Abamaleki, kandi Abamaleki ubwabo narabagesheje gose, ariko abantu nibo
bakuye intama n'inka muzo banyaze izarusha izindi kuba nziza muzagira izigesezwe ngo zizobe izo gushikanira uhoraho Imana yawe ko kimazi ngahigira ubwari. Muravyumva? Urumva ko Samweli aramwibukije atewe Sawuli, urazi neza ko wewe wikengera, warabona yuko atakintu ushoboye, ariko Imana iragukuza, Imana ikugirira neza, Imana iguha kuganza Abanyisirayeli, ati kandi iragutuma n'igikorwa ukora. Ati none ni igiki cyaguteye kudakora iby'Imana yakubariye? Umvirize ngo Samweli aramubarira ati naho wari warikengereye, mbega ntiwagizwe uwo kuganza imiryango y'Abisirayeli? Urumva Sawuli yarikengera, ariko Imana iramukuza, Imana iramwizera ati kugira ukuganza Abisirayeli. Haleluya! Uko nawe uyu munsi yakwizeye ikakurokora, ikaguha agakiza kiwe, ndetse ikaguha n'igikorwa ukora. Haleluya! Haleluya! Ikakugira ukomeye. Mbega uyu munsi uriko witwara nk'uko uri umwana yatumwe na se gukora. Haleluya! Mwumvirize ibyabandanije ngo Uhoraho ntiyakwimikishije amavuta ngo ube umwami w'Abisirayeli. Imana ntiyagutoranije ikagukura mu bihumbi n'ibihumbagiza by'abanyabyaha, ikakurokora, ikagukura mu byaha, ikaguha agakiza kiwe uyu munsi. Haleluya! Nkuko na Sawuli Imana Samweli ariko arabaza Sawuli ati we ntiyagutoranije muri benshi ikakwimikisha amavuta ikakugira umwami? Urumva biracyari ibibazo, nkuko nawe uri kurabazwa. Mbega uyu munsi wewe ntiwahawe agakiza ku buntu? Hari icyo watanze kugira ngo utoranye? Hari ikiguzi watanze? Hari amafaranga warishe? Hari amaraso wamenye? Agakiza ntiwakaronkeye ubuntu? Imana idufashe. Haleluya! Kandi akagutuma ku rubanza akakubwira ati genda ugeseze gose babanyabyaha b'Abamaleki ubagwanye gushika baherengeteye. Imana ikamubwira tumviriza, Imana ntiyakubwiye ngo ni witandukanye n'ibyaha ugenderamo. Haleluya! Ugendere mu nzira yanje, hama nanjye ndakubera umwami, ndakurongore. Siko ijambo ry'Imana ritubwira twese. Na Sawuli Imana na Samweli ariko abaza Sawuli ati mbega we Imana ntiyakubwiye ngo ugende wica Abamaleki bose ubarangeze n'ibyabo byose ubirangeze? Haleluya! Nkuko nawe Imana ikubwira ngo niwezwe. Haleluya! Niwezwe ugendere mu nzira yanje, hama ibisigaye uzumbaze. Haleluya! Ibyo nsaba n'ibyo ndondera kuko utabironswa. Amen. Uriko uravyumva? Ngo none se ngo ni giki cyakubujije kumvira Uhoraho ukagurukira ku minyago ugakora ibibi imbere y'Uhoraho? Ati none ko Imana yakubwiye ibyo, iyo minyago hari Imana yakubwiye ngo utoranye? Hari Imana yakubwiye ngo utoranye iminyago? Kurivugisha ibimazi n'ibindi, hari ibyo Imana yagusabye ko icyo yagutumye yakubwiye ngo genda urangize Abamaleki n'ibyabo byose ubikureho. Ivyo bindi ayo ma explication yandi uri kurayazana uri kuyakura hehe? Haleluya! Turabandanya ngo maze Sawuli yishura Samweli ati erega Uhoraho namwumviye. Urumva? Kandi ubwo rubanza Uhoraho yantumye ko narumaze nazanye Agagi umwami w'Abamaleki, kandi Abamaleki ubwabo narabagesheje gose. Urumva? Yagesheje Abamaleki bose, ariko umwami yamuzanye. Yagesheje kandi ngo numviye by'ukuri iby'Imana yambwiye, nta kintu na kimwe ntakoze. Abamaleki nabagesheje bose, atariko umwami namuzanye. Murumva iyi contradiction? Urumva ngo ariko umwami namuzanye, ariko abantu nibo wumvise kwagusiga icyaha cyawe, kwakurondera ingene wikuvura, ingene utwikira icyaha cyawe, ingene udashaka kwemera. Aranse ngo ariko abantu ngo nibo ngo bakuye intama n'inka muzo banyaze izarusha izindi kuba nziza zagira
zigesezwe ngo zizobe izo gushikanira uhoraho Imana yawe kwikimazi ngaho igirugari. Urumva icyaha aranse kucakira, aranse kucemera, agiriko agisigumira ku bantu. Umwami yamuzanye kandi n'umwami w'abamareki yamuzanye. Sawuli arababara, Imana irababara. Haleluya. Kubera iki? Kubera kugarariza muntu w'Imana. Nawe hari umwami wimitse ku ntebe, uyu ataravaho biragoye kushika mu mugisha wawe. Iyo uyo mwami utaramwimura ngo Kristo afate intebe aganze ubugingo bwawe, aba ari waburongora, aba ari wagutegeka, biragoye gushika mu mugisha wawe. Haleluya. Umwami wawe uramuzi, uwo wimitse. Haleluya. Uwo wimitse ku ntebe, uwo wimitse ku ntebe uramuzi. Uyu atarava kuri iyo ntebe Kristo ngo ayicareko, biragoye cyane kushobora gushika muri destiny yawe. Imana idufashe. Haleluya. Imana idutabare. Imana abantu b'Imana n'ukuri. Je haraho mpora medita kwijambo, nkabona yuko by'ukuri rimwe na rimwe hari ibintu tuvuga biduhangayikishije, dusengera ijoro n'umurango, dutaka umwanya munini, ariko Imana ikaraba ati iyoba umuntu yamenye. Ugasanga turaririra ibintu bigaragara, ibintu bifadika, akaba ari byo turirira. Kuko Sawuli yari kwaririra izo nka kaziraba, akavuga bazi yo izo nka ntimuzice, izo ntama ntimuzice, kabona ni nziza, kumva yo zitahukana. Rero natwe hari ibintu tubundikira, hari ibintu twimitse, hari ibintu tudashaka kwitandukanya nabyo. Mbega ni nabiheba bigenda gute? Ukagira ubwoba. Umviriza, Imana yacu ntiburi nzira, Imana yacu ntiburi kubigenza. Haleluya. Haleluya. Imana yacu ntiburi kubigenza. Rero hari ibintu bitunanira. Rero tutararonka inkomezi zukuraba ibyo byose bituma tudashobora gushikira umugisha wacu bwiza bw'Imana, tudashobora umva gusa na Kristo, biragoye. Imana narababwiye ko Imana si dusanga. Oya, Imana si dusanga, ni twebwe tuyisanga, ni twebwe tugendera mu murongo yaciye. Haleluya. Ni twebwe turespecta amategeko yayo. Amen. Ni twebwe tutaravyumva biragoye. Ariko uwugira ubuntu akavyumva, ukuri nta hantu nabonye haba amahoro n'umunezero nko mu Mana. Ntaho nabonye handi. Ubwiza, ubwenge, amahoro nta handi biba. Rero ndavuga ngo abantu benshi tunezerwa n'ibintu bifadika, kandi Imana yaratubwiye ati n'ukuri ugendeye mu nzira yanjye akagororoka akagenda uko nshaka, ibyo bintu ndabimusukako, ibyo bintu ndabimwongera. Icyangombwa ni kimwe, igikenewe cya mbere ni kimwe, ni ukugenda uko Imana ishaka, tukayirekera intebe y'ubwami akaba ariyo Imana iyicarako, hama twe tugakurikira. Haleluya. Ibisigaye irabiduha n'ukuri, ibitunguye umubiri, rega Imana irazi ko tubikeneye, kandi irazi ko n'igikorwa cyagira tugikore neza, nuko nibi bitunga umubiri tuba tubifise. Haleluya. Haleluya. Nta kintu na kimwe kidasaba ibifadika, mugabo sivyo dukwiye kugira priority. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Mana yanje, mwami Imana, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe. Mpwemu yera nahawe ho gukora, imbuto turayisohoye turayibivye, ariko uwo kuyikuza kugira ngo ishobore gufasha imitima y'abantu ni wewe. Ndagushimiye rero ko wemeye kubikora, kukagirira neza abana b'Imana, bagakura amaso kuvyo bari bahanze amaso, ariko amaso ukayahanga mu ijuru, kuko ariho tuziga ubutabazi, ndetse bakarongorwa n'iri jambo, kuko ari ryo tara rimurikira ibirenge byacu. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, aba ndabisenze ndabyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.